tabungni koktangni mung bawiya chini kamini phurungnai kotorni busla masa tongjao bini bumungkai bini khana tokmani bawiya hini buma ringmani aguli rohoi pori rimani sirma juda bini dendrai chawo drugs nungo kami phaikebo buino phurungo lekha pora kai sirngna naya amjok jabrung koplai ingya bini tomungno lokorok nugoi belai salaika chajakya ngoi buisama kokno bufa khanawoi phurungna nayo bosano koyoi sachini sabo bole ringliya bufani kokno wansugoi naya manthaino tui buma bufano kokobang sabo bole belaino mobile ba sano bike paina sabo pairiya hingkai thina rok hino bumai bufa kiri jaglayoi bike paina bagai rang khati layoi kubi kuino bike pai rikha busla tongthok jakha sacha koraya bike chalong mamang ungsoka bole suang bike chalong mamang sengjar berayo maruti thutai achomsa thuyo songdari busla masa tongmani klaisa kai thui thangmani bumai bufa kha khamjang layoi gero kablai kha nokhla kunoi chumui kriyo pherang kokmani kapalo nangka phungnai kotorni takhok bukhoro khana jabaji babuya haile tangjabaji